guys. Okey, jadi di depan saya ni ada jeruk limau. Saya kasih jeruk dia, saya kasih buat dia begini. Jadi di sini ada kubis. Kalau kamu nampak juga sini, saya punya lada saya belum lagi buka dia punya batang. Nda tahu apa rasa dia ni, guys. Saya salut dulu begini supaya dia, okey. Jadi sebelum saya mula, kamu jangan lupa like dan subscribe saya punya channel, lepas tu kasih share dengan kawan-kawan kamu. Okey, jadi kita akan belajar terus. Minum dulu air merah. Okey guys, saya akan cuba yang begini dulu. Inilah yang kecut-kecut. Oh. Pedasnya. Ini ada lada dia lagi. Eh, basah. Masam. Oh my God. Mau gigit pun tak sanggup, oh. Masam, pedas. Okey, itu saya gigit. Ini kecut sudah. Terlebih masin. Aduh, mata saya kena. Tapi untuk kamu, saya akan kasih habis. Wah, ini besar. Oh, kamu boleh nampak tu lada. Ah, sanggup. Masin betul, guys. Sampai masam dia pun ndak terasa. Oke guys, ni sudah dapat makan sudah. Saya kamu dapat, guys. Oke guys, mungkin video saya kali ini sampai sini saja. Oh, ini saya dapat habis, guys. Aduh, sorry. Dan saya harap kamu suka dengan video saya. Thank you untuk 600 subscriber. Jangan lupa support saya terus. Oke guys, bye. Saya tak dapat cakap banyak, pedih. Bye-bye.